Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ onı, cumaaqşamı künü. Rusiye Qırımnıñ işğali sebebinden ukrain yatırımcılarına 159 million dollarnı ödemek kerektir. Bu qararnı Gaagada akimlik mahkemesi qabul etti. Coyulğan aktivleri içün tazminatnı davalarnı açqan 18 ukrain şirketi ve bir hususiy şahıs alacaq. Mahkeme qararında aytılğanı kibi, Rusiye 2014 senesi martnıñ 21-inden ukrain yatırımcılarnıñ aqlarınıñ bozuluvı içün mesüliyetlidir. O vaqıt Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırımnıñ işğali aqqında añlaşmanı imzağalağan edi. Bu, Moskvanı ukrain yarımadasınıñ işğali sebebinden tazminatnı ödemege mecbur etken ilk qarardır. Rusiye tarafından halqara uquq qaideleriniñ bozuluvı ve Donbassta barıştırıcı missiyasınıñ açılması. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko, Almaniya kantsleri Angela Merkel ve Frenkistan prezidenti Emmanuel Makronnıñ Almaniyanıñ Aahen şeerinde keçirilgen üç taraflama muzakereleriniñ mevzularıdır. Körüşüv, Ulu Karl mukâfatını berüv tedbirinden evel ötkerildi. Onı bu sene frenk lideri Emmanuel Makron elde etecek. Ukraina prezidenti keçenleri Almaniyağa iş ziyareti ile keldi. Avropa Şurasınıñ başı Donald Tusk ile körüşkende Ukraina şarqındaki vaziyetni ve Donbassta barıştırıcı missiyanıñ kirsetilmesini muzakere etti. Bunıñ ile bu sene Brükselde Ukraina-Avropa Birligi yigirminci sammitini keçirmege añlaştılar. Qırımnıñ işğalci akimiyeti yerli sakinlerge basqı köstermege devam ete. Bugün saba Aqyarda formağa kiyingen insanlar ağa-qardaş Ernest ve Enver Seytosmanovlarnı ve olarnıñ anasını esir etip, belgisiz yönelişke alıp ketti. Bunı UATV telekanalına Qırım birdemligi faaller birliginiñ idarecisi Server Mustafayev bildirdi. Aytqanı kibi, Seytosmanovlarnıñ bulunuv yeri alâ daa belgisizdir. K nim prişli v dom siloviki so slov. Bugün saba bayağı keç bilgenimizge köre, olarnıñ evine quvetçiler keldi. Şaat qomşularını aytqanı kibi, tintüv alâmetleri olmağan maşnalar, formağa kiyingen adamlar edi. Ağa-qardeş ve analarını alıp kettiler. Şimdi olarnıñ bulunuv yeri belgisiz. Prokuratura, İçki işler nazirligine insanlarnıñ tutıp esir etilmesi aqqında muracaatlar yollanıldı. Ernest Seytosmanov Aqyar siyasiy mabüsleriniñ qorantalarına faal sürette qol tuta edi. 2015 senesi evinde Hizb ut-Tahrir davası boyunca tintüv keçirilgen edi. Qayd etmek kerek ki, Seytosmanovlar terroristik teşkilâtqa alâqası olğanı boyunca qanunsız sürette qabaatlanıp, Rusiyede maküm etilgen qırımlı Nuri Primovnıñ soy-sopları ola. Keçken kün devamında bir ukrain arbiyi elâk oldı, beşi yaralandı. Rusiye işğalcileri 73 kere Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine ateş açqan edi. Bunıñ ile 150-den ziyade mina ve 122 millimetrli toplardan 17 mermi uçurılğan edi. Zaytsevo ve Novoluganske rayonlarda faallik ziyade edi, anda duşman mina topları ve çeşit kalibrlı hafif silânı, em de BMP tertibatlarını qullanıldı. Qanunsız silâlı gruppalaşmalar Katerinovka, Krımske, Mayorske, Novozvanivka, Troitska yanında yerleşken ukrain arbiyleriniñ mevzilerine ateş açqan edi. Cenkeverler, şu cümleden ukrain arbiyleriniñ istihkamlarına ücüm etmege tırıştı, Birleşken küçleriniñ bölükleri qarşılıq kösterdi. İstihbaratnıñ malümatına köre, tek Avdiyivka civarında tecavuzcı beş cenkeverni ğayıp etti, daa yedisi yaralanğan. Rusiye alâ daa Amerika Birleşken Devletleri, Almaniya ve Frenkistannıñ Ukraina şarqında BMT barıştırıcı missiyasınıñ mandatı boyunca teklifine cevap bermegen. Bunı Golos Ameriki neşirine Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamentiniñ Ukraina meselelerinden mahsus temsilcisi Kurt Volker bildirdi. Qayd etkeni kibi, zıddiyetni toqtatmağa mümkün, amma bunıñ içün tek Rusiyeniñ istegi kerek. İçki ziddiyet mevcut degil, vatandaşlıq cenki de yoq. Rusiye ordularınıñ bulunuvından ğayrı, arbiy areketler içün başqa bir sebep yoq qarar, em de havfsızlıq zonalarını temin etecek BMT barıştırıcı missiyasınıñ mandatı boyunca añlaşsaq, ziddiyetni toqtatmaq içün aqiqatnen bir imkân tapılır. Şimaliy Koreyada tevqiften azat etilgen üç amerikalı Amerika Birleşken Devletlerine qayttı. Olarnı şahsen Donald Tramp qarşıladı. Olardan biri apiste 2015 senesinden berli buluna. O, Cenübiy Koreyanıñ menfaatına casus olıp çalışqanında qabaatlanıla edi. Daa ekisi bıltır baarde Trampnıñ inauguratsiyasından soñ apis etildi. Olar KNDR rejimine qarşı duşman areketlerini yapqanları içün qabaatlanılğan edi. Azat etilüv aqqında körüşüv vaqtında devlet kâtibi Mayk Pompeo ve KNDR başı Kim Çen In mayısnıñ doquzında añlaşqan ediler. Bunıñ ile liderler Amerika-Şimaliy Koreya sammitiniñ keçirilecek tarihı ve yeri aqqında añlaştı. Donald Tramp yaqında bildirgeni kibi, bu malümat üç künden soñ ilân etilir. Eñ büyük yeñişim, bugünki adise endi onıñ qısmıdır, bütün Koreya yarımadasınıñ denuklearizatsiyası olacaq. İnsanlar bunı uzun vaqıt devamında bekley edi. Bu yolğa o qadar tez çıqacağımıznı kimse tüşünmey edi. Çerkası mektebiniñ azbarından suv, topraq ve ava zeerli maddelerniñ mevcutlığını teşkerilecek. Deñevni Kyiv toksikologiya institutı keçire. Neticelerniñ yaqın vaqıtta alınması beklenile. Birinci ekspertiza himiyeviy maddelerniñ bar oluvını köstermedi. Bunı Sağlıq saqlav naziriniñ vazifelerini eda etken Ulâna Suprun bildirdi. Onıñ sözlerine köre, şeerniñ hastahanelerinde 54 bala qala. Bundan da ğayrı, mektepniñ dört hadimi hastahanelerge yatqızdırılğan, olardan biri reanimatsiyada. Hatırlatam, mayısnıñ sekizinde Çerkası mektebiniñ azbarında keçirilgen merasim vaqtında balalar zeerlenilgen edi. WBO versiyası boyunca yarı yengil çekide dünya çempionı Vasıliy Lomaçenko ve yengil çekide WBA quşağınıñ saibi Venesueladan Horhe Linares uruş arfesinde açıq idmannı keçirdiler. Uruş mayısnıñ on ekisinde Nyü-Yorkta Madison Square Gardende keçirilecek. Lomaçenko ğalebe qazanğan olsa, özü içün üçünci çeki kategoriyasında çempion quşağını elde etecek. İleride angi divizion ve çekide devam etecegini belgilemeli. Horhe Linares 32 yaşında, ihtisasiy ringde 47 uruşı keçirildi, 44-ünde ğalebe qazanğan edi. 29 yaşında Bilhorod-Dnistrovskiyden ukrain hayteki on bir uruşnı keçirip, on ğalebe qazandı. Lomaçenko eki kere Olimpiada çempionı olğan edi. Suriyege İsrailniñ avia ücümi. İsrail Damasktan 40 kilometr uzaqlıqta yerleşken ava mudafaası mevzimlerine ve arbiy yedeklerniñ anbarına ateş açtı. SANA Suriye agentligi bildirgeni kibi, eki raketa urıp tüşürildi. Elâk olğan ve yaralanğanlar aqqında resmiy malümat yoq. Faqat İnsan aqlarınıñ monitoringi boyunca Suriye merkezi bildirgeni kibi, eñ azından doquz insan elâk oldı. Ava ücümi Suriye territoriyasından Al-Quds İran mahsus bölügi tarafından İsrail mevzimlerine açılğan raketa atışına cevap oldı. İşbu bölükler memlekette yerleşe ve Başar Asadnıñ ükümetine qol tuta. Ukraina temsilcisi Melovin bugün Yevrovideniye yarışınıñ ekinci yarı finalında çıqışta bulunacaq. Yarış Kyiv vaqtı boyunca aqşam saat onda başlanacaq. Melovin 18 iştirakçiden soñ çıqışta bulunacaq. Birinci yarı final mayısnıñ sekizinde keçirildi. Finalğa Avstriya, Estoniya, Qıbristan, Litvaniya, İsrail, Çehiya, Bulğaristan, Arnavutlıq, Finlândiya ve İrlandiya keçti. Yarışnıñ finalı mayısnıñ on ekisinde keçirilecek. Onı avtomatik sürette Portugaliya ve yarışnıñ tesisçi memleketleri keçe. Bular, Almaniya, Frenkistan, Büyük Britaniya, İspaniya ve İtaliya. Bukmekerler qıbrızlıqnıñ ğalebesini tahmin ete. Favoritler arasında Norveç ve İsrail iştirakçileri bar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!